Bagus suaranya. Lama. Udah habis Bagus ya. Jadi walaupun jarak jauh, ini masih bisa terdengar dengan sangat baik. Masya Allah. Hikmat kenal sama Pak Harikis. Presiden juga si mikrofonnya dari Pak Harikis ini. Mudah-mudahan besok lusa masjid-masjid bisa lebih bagus dengan adanya sound system seperti ini. Bismillah. Memang harus ada monitor supaya saya bisa mendengar suara saya langsung. Ini jelas semuanya? Hadirin sekalian, mudah-mudahan takdir adanya masjid ini bisa menjadikan masyarakat sekelilingnya semakin rindu menjadi ahli surga. Karena sukses adalah masuk surga. Apa artinya di dunia dipuji, dihormati, kalau di akhirat tidak jadi ahli surga. Dan salah satunya adalah mencintai masjid. Innama ya'muru masajidallah man amana billah wal yaumil akhir wa aqamas shalah wa ataz zakah wa lam yakhsha illallah wa asa ulaika ay yakunu minal muhtadin.